mo kí gbogbo mo kí gbogbo ẹyin olólùfẹ wa nínú yàrá ìtúsílẹ ojú tá a fi ń wọ ọyìn fọ etí tá a fi gbọ òní dàgbà ògbà yóò máa ju wa ṣe èyí tí mo mú wá fún alálẹ ìgbọn náà ni ẹyọnú ìtajà ọmọ aráyé tá a fi ó ń ṣiṣẹ ẹyọnú ó ń ṣiṣẹ ìtajà tá a tún fi ń rí owó gidi jẹ ká gbìyànjú iṣẹ yìí wò kí ni tí ẹ bá mi wá ẹ bá wá fà fún ẹlẹni àtúntún jẹ ká fi sínú àpẹ ọgà gbígbẹ ká fi lé lórí ká wá kó ọpọlọpọ ewé wúrò jẹ ká kun ni mú lórí jẹ ká fa àtàrí fẹ jẹ ká dùn tó bá jó tán ẹjẹ ká dà sínú oyin tó bá dà sínú oyin tán ẹjẹ ká máa ṣe kí ni ẹjẹ ká máa là láàárọ kùtù ká tó lọ bí iṣẹ tàbí ká tó lọ sí ṣọọbù pẹlú ògo ọlọrun á rí àánú ọlọrun tá a sì ta lọjọ náà.